Aquí estamos con las embarcaciones en la lluviación. Nos vamos para la mojación. Vale, bien. Este momento. ¿Se ve ahí? ¡Se va el barco! ¡Se van los barcos! ¡No! Los barcos se fueron sin nosotros. Nos dejaron. Allá hay uno que se quedó estancado. Ay, allá va un mango. No, no. Lo que conseguimos en la calle.